Zimikshonei kumthar rāhaoda ara kachichāwui shimkhur, kachichā khalatta Vareli resolution, Varewui mangāli, iwui mirinli i hithāda okthuingai, i hithāngai, i chila sāngai, chila sāngai da decision kakhui. Angayā pung 1 kathā atam tharan, pung 12 kathā atam tharan, chikathāwui atam samphangserda leira da khui. Ina shitsangai. Arui ngathor ithum Varewui tui hi hithāda nganārumra. Phāzāra, arui ngathorla ithum ringphāna phāzārumki kaji program leihaoda, hoksā minhaiwui, shaiphālāk kahai nganam chi makāranghai nana matuira. Maningakha, chi maminrangsākha pharak tāra shimaya, ishi thaklāk kupla shok. Minhaira, masalabing chi khanganam kaphokhaira chieina. Ila ngasāmhaora. Laga ithum ringphālāk eina shok phāzāra, khipākha shim maungmihailu. Yang? Theiya ngasānao kathar rāzang leida leira. Khipākha shim maungmilu, New Year wui phāzā khangarum hi fellowship na, aman saklāk kahai ngarumsak akhana. Chieina ringphālāk eina shaishilapai, shaiphālapai, shebabingna ngathor tak ayang zinan haophoklaga ngarān ngeisāda khalei hi ringphālāk eina phāzākhuilaga ithum New Year hi ringphālāk kahai kum sāsa. Ngasānao kachungkha samphangkhuida theingaroklaga New Year wish sāngaroklaga phāzāngarumsa jila hāngngai jina. Ayāwui quiz, Bible quiz kasā hi, ringkaphā kachungkhala samphang, kakhanang kachungkhala samphang. Quiz kasā hi chang, ishi yarshok kazango, Somyar shi group chi. Ashi Bible study tāphre. Bible study rāre, Somyar, Geheleng, sāna khipādo Mashun, Ungshungmi. Ma, sāna, ajakum New Year va atam pāki ithum Bible study kasāra. Yang, ipreiva shi group la, Ojā Sojibem shi group la. Ma, athumla zangpaira Bible study chili. Ipreiva longva, ina kapā akhala mangahānlaga. Ishiwuili kasak sak mang ungtai jida leida, ashi team hi yang, Ahan, Pilangam, ashi ithum. Kasak sak katonga ishiwuili ungtālaga, like, quiz master pa, fear masāmana jida leida lei. Okay, ringphālāk eina quiz chi ayā kahuida kupsanghai, thālala eliminate sāmamānlaga, malung katunglāk eina quiz ringphālāk eina kupsang, ithum leishi, Ojā Maya Muivah. Mathālāk eina prepare sāmilaga, question tarākha floor lila ngahānkākhavai chance la milaga ithum quiz ringphālāk eina kupsanghaira. Chiwui result ashama shokmira, prize kakhuiyabingna, chiwui athumna sāhai chiwui, sakchangda mang sāma mapila pākahai chiwui athei samphangra. Ina khangahān akha sāga, nawui thuikahai zingkum chiya ayā achākum, 2023 li nana yonkahai, nana sālāngkahai akha mashungkhuiluishitlu, fix sākhuiluishitlu da Varena nali khuirāmisi kaja, na khi sākhuira do, khi fix sākhuingai do? Varena nali achākum kachama mirin chili ara thuihaola, thāla nali chance akha shimira. Laga, cho, January 1 makānranglaga achākum nana yonkahai chi, nali akshida fix sākhuikhavai chance miga da nali khuirāmiluisi chiakha nawui mirin chili nana yonkahai kayākha khalei machai chi na kachipa fix sāra do? Kaji chi nawui ningli haisālu. Ya, kachipa sāni khala yang da machukmisālu. Laga ithum Varewui tui hi nganāngarumphai sāsa. New Year kaji hiya athang kahāng thāda resolution kathar kasem atamna. Kachichāwui resolution, kachichāwui ningkachāng, ajakum hithāda sāra, chithāda sāra, wo hi sāra, wo chi sāra, tarākha machukngarokserda leira da khuiya. Ajakumva pāki saikora runkupkhavai hotnara. Ajakumva exercise panglāk eina sālaga weight thi kateokha lose sākhavai sāra. Ajakumva lairik panglāk eina pāralaga athei matheikhavai sālākra. Ajakumva kashai kashak khayangra. Morhakna majimra, laga makazākhavai sāra. Yang, resolution tarākha leidalei, tarākha machukda leira. Ajakumva iwui kashap saving sāra, pheisā hi save sālaga iwui otnao chi lokhuilākra. Chichang chi i ningchāng chi khuikhavai sāra, ishi shimkhur chi lokhuilākra kajila machukserda leira da khui. Da hiyāya phaninglaga zatphoka, kha January kān, February kān, March kān, April kān, May vāmamān chieina, nawui resolution chi champhok thuihaowa. Chammamān, chammamān, chammamānlaga kathā. June vāda chieina va, ya, pāki hi katharan, kathāda runkupsi do, kaji machukphok leihaoda. Ya, iwui lairik katam kashi hiya, kathāsi do, kaji machukphok leihaoda. Ya, iwui phasā hiya, kathāda weight lose sāngasaksi do, kaji machukphok leihaoda. Yang, ya, iwui kakhanang kakazā hiya, marailuiki jila, kaji machukphok leihaoda. Laga vāmamān, vāmamānlaga na New Year li tharlāk eina resolution khuikahai katonga chi, June, July, August, September li va shimānlui, chamkot kahai ngasālui. Chieina December, 31st December ngarailaga New Year rā chieina resolution kathar rākha khuilui. Laga horzakda zatvālui, June vāzang chieina chamhao. Laga mathāda masingkārarthu. Kum kachida resolution khuiching, kum kachida decision kathar khuiching kaji thā, kha as masākhuilāk kaji thādala phaning. Arui ngathorva, resolution kakhui hi maphāmana kaji maningmana, resolution kakhui phālāka, phālāka. Kha chili phākhamei akha leiya, chi khikhala jiakha, nawui ningphanin kathar Varivarali pokakhui kaji hina chungmeiya, kajipa china mathāmeiya. As chila sāngai, chila sāngai, chila sāra da resolution tarākha decision khuisālala, achikum macham mamangluimara. Ajakum cham mangmangda rākahaina, achikum mamanglākluimara. Laga i katharlāk eina purity of life, mirin chi tharlāk eina ringkashapa yaronnao akha sāra, yarsho akha sāra, lāsho akha sāra, avāva akha sāra, ava akha sāra da decision khuihaisālala, ning kaphaningpava, ningchukpava mangacheithuda, zingkum alung vāzang chieina chamthuihai, chamthuihai chiya. Mangphokhai, mangphokhai chiya. June, July vāzang chieina nawui decision chi malaikhok haowa. Chiwui eina ningphanin kathar machukkhuida ringkhavā kaji hi khamataiyana kajila. Resolution chi kum shirinda khuichinga, hi New Year kachida khuina haida matharluimana, kacham onhai, onhai, onhai chiya. Kha ningphanin kathar kajipa hiya, ajakumwui chi maningluimana. Achikumwui kathar, ning kathar eina zatkhavā kajipa chi sāthuihaowa. Arui ngathorva, James na kakapi chithiwui eina pheingarumsa. Iwui ningkhān eina masāmara, iwui planning kasā katongali Varivara zangra kaji kahāng sānda vai. Zingkum haokaphok atam hitharan hili, "I must begin with God" kaji kahāngda vai. Varivara mazangla iwui plan zatvākha shoihaora, kha Varivara zanglaga plan sāvāra, chithākha iwui ning hi, ningphanin kathar mirin chili ringshapra kajina da. Ithumna hiwui context chi khayang atam tharanli, James na chithi khipāli kapikhala jiakha, scattered sāhai Jews bingli. Persecution na mapampaimada yamthui, chayang eina yamthuihailaga athumwui city ngatei ngateidali vāpamhaowa jidai. Vāpam Jews bing, Jews Vareshibing hi vāpamlaga kathā, Varivarali vāpam tharan atamli Varivarali ningshailaga athumwui leilonna jidai. Business hiva atam chitharanva leikhalon kaji hiva panglāk eina ringkhavaiwui means hi business akha ngasāsai, leikhalon akha ngasāsai atam chitharan. Chieina leilonna. Laga haophok thathar chiliva Varivarali shailaga, Varivarali chihānlaga lei chi lonna. Kha vāmamān, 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 vāmamān chieina, zingkum chi haophoklaga vāmamānlaga June, July vātā chieina, ithumna decision kakhui, resolution kakhui tākhamei eina athumbingla business chi success sāmamān chieina athumbingla Varivarali malaithuihaowa jidai. Chieina athumwui plan, athumwui planning kasāli Varivara chili ayarli hailaga, awui ning eina plan sāthuihaowa jidai. Awui ningkachāng eina plan sāthuihaowa. Varivarali khaishokhaowa ayarli, laga awui ningkachāng eina plan sāthuihaowa jidai. Akhama vang plan kasā hi matailāka, kha nawui plan chili Varivara mazangngasakla ayarli khaishokhaiakha chi mamashungmana da James na kahāng kasāna va. Aja ithumna matui pheingarumkida khalei passage hi businessman bingli kahāng thāda, aja arui ngathor Tangkhul Baptist Church Checkon li rāda khalei ithum katongalila businessman akhali kahāng chi ithumlila hāngda lei kho, nganāsei. Number one, making your resolution without God. This is my will. Iwui ningkachāngna, iwui plan sāda khalei. James na athumli khi hāngla jiakha, ithumwui, or ithumwui Tangkhulliva rālu kaji chi mazangdei, ya, Tangkhul Bible kasingbing, James chapter 4 verse 13 chili pāyangra. Rālu kaji chi mazangdei, kha original text li ithumna, Greek text li kapā atam tharanli, originally study thukmeida kasā atam tharanli, "Come now." Rālu, phaptāda ngazekkhuisa da Prohona hānga, kaji thāda. Rālu, arui. Khi do, rālu, kaji khi kahāng do, listen up, nganālu, kaji da. Pay attention, kaji da. Hiva Old Testament wui command sāmeikap kaji prophetic language akhana jimo. Prophetic language akhana jimo. Hāngmarānra jiakha, "Come, give your ear to me." Nawui akharā chili milu, nganālu. Undivided attention milu, nashunglaga nganālu, da kahāngna jida. Rālu, come now. Katharan do athumwui plan kasā yangra. Aja, maningakha akhama. When? Aja, maningakha akhama. Yang? When? Aja, maningakha akhama. Zanghaira. Who? Khipālong? Ithum. Chithāda, ithum. We. Where? Kachili? Keinung chili? Town chili? City chili? How long? Kumkha, zingkum akha. Mapeimala chi verse 13 chili yangra. Tong zang leida. Khi vāsāki kaji, leilonra chi, business sāra chi. Khiwuivang, tongkhui khavai. Profit samphang khavai. Mazangmala, zangserda leida. Chili. Passage nao chili, verse 13 nao chili. Akhama, ithum, keinung chili, kumkha, leilonra, kala, khiwuivang ni, tongkhui khavai. Sakchangda plan sāser. Awui ningkachāng katonga sāngaira. Ithum kachungkhala, angya, kala arui ngathor resolution kakhui atam tharan, hithākha maina khuisākha, chibing chili James na hāngkhangai chi hina. Nathumwui mirinli akhama khi shokra khala da na matheimana. Nathum hi akhashi akhawui vang ngachuilaga shimānkahai leichui kathāna. Confident maleinalu, chi kahāng sāna. Self confident leilāk eina, akhama khi rāra khala da mamachukla. Akhama chi sāra, chi sāra, chi sāra, chili vāpamra, chiakha tongkhuira. Tarākha plan kasābing ningsharlu. Nawui planning chili Varivara masangkhala, chi kahāng sāna. Varivarali mazangngasakhala nawui planning chili, chi kahāng sāna. Varivarana mayāmiakha, kaji eina haophoklu jida, James na ya. Chithāda masālu kha Varivarana mayāmida ithum ringsākha, hila, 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 chila sāra da hāngki kajina. Kajida chi. Phap matāngmino hi, ya. Varivarana mayāmida i ringsākha, hila, chila, chila sāra. Confident leina hai. Self confident leina haida Varivarali nawui plan chili mazangthu kajiwui sākazi chi kahāng sāna ba. Khiwuivang do, atam hi iwuili maleimana. Hi Varivarawuili khalei. Zingkum 2024, 2025 January date 1 thangon i ringsāra, i okthui i mathila ringsāra kaji hāngshap leirala arui ngathor. Zingkum 2024, 2025 wui New Year thangon i leichingsāra, i okthuichingsāra da hāngkashap mi kayā zangli do arui? Mazang. Khiwuivang, ashama thihaipai, akhama thihaipai, achikum thihaipai. Mikum mirin hi khipākhana mahāngrarmana jidalei. Thākha February eina tangda i ringsāra kaji hāngshap khipālong leido? Hāngshapki kaji thākha, mahānglengki kaji haida mai. Thākha January 10, aja 1 dala. 10, changli January 10 liva i ringsāra. I ringsāphalungra. Kaji nganingkalo kaji chi kayākha zangsāra do. Chila kha saklapaida. Mahāngleng, manganingkalenglapaida. Khiwuivang do, atam hi iwui pāngli maleimana. Iwui mirin hi iwui pāngli maleimana. Khipākhana Atam hi control masārarmana. Iwui mirin hina control masārarmana. Varewui pāngli khaleina. James na chi kahāng sāna. Nawui ningkachāng mang masālu. Nawui ningkachāng hili Vareli zangsaklu. Ina shim hi sāra, laga shim hili pakri hi kashunra, ceiling hithāda sangra, window hi kasangra, ventilation hithāda sangra, furniture hithāda losangra, da tarākha plan sāi. Kha chili Vare mazangsākha shim chi chayao kaji psalmist na mahāngmala. Self-centered sālāk kahaiya. I business sāra, paisa samphangra, chi sāra, chi sāra, chi vāra, kaji mirin chi masālu machimana kha Vare zanglaga sālu. Chithākha makanglākra. Psalm number 127, verses 1 and 2. Prohona shim chi masāmiakha, shim kasābing chiwui ngalang aremana. Prohona keinung chi mamayonmiakha, keinung khamayonna china mayon thailala aremana. Nana thorlāk eina ngakarthui, huilāk eina pilaga ningkashaklāk eina vākasangwui kashak kazā, kazā aremana. Kaja awui ngahānkhangaili ana pikhuingasaka. Kayākha mathā do hi. Vare mazangla ina semkakā shim chi makangra da phaningla. Vare mazangla ina haokaphok business chi makangra da phaningla. Vare mazangla shim kapan chi makangra da phaningla. Vare mazangla nawui career, nawui ot kaphā chi makangra da phaningla. Mamakangmana da kahāng sāna vai. Mamakangmana da kahāng sāna vai. Nana mayon thailala aremang sāhaora. Nawui nao chi nana nganao nganaolaga nao chiwui ningkachāng katonga sāmi. Nao chili pheisā tarākha haimi-sāilala, nawui account li pheisā tarākha nana saving sāhaisālala, na kaho chi Varivarali matheimana, Varivara mazangsāmana chiakha aremma ngasāthuihaowa. Chiwui vang eina nawui planning li Varivarali zangngasak shonda program tarākha semlu, chat chat plan sālu, kha Varivara zangshon zangthai phalungra, chi kahāng. John chapter 15 wui verse 5 li ithumna kahāng, ithumna Jishuna kahāng, I mazangla nathumna khikha masārarmana, machimla? I mazangla nathumna khikha masārarmana. Without me, you can do nothing. I mazangla na khi sāthukki da sai. Kaji Varivarana kahāng. Meaning, kakha khi do, nothing spiritually good or acceptable to God. Varewui mangāli mayākapaiya akhala mazangmana. I mazangla kasem katonga chi Varivarawui mikyanli khamathā akhala mazangmana. Varivarawui mikyanli Varivarana ningyāng khaung akhala mazangmana da kahāng sānda sai. Atam hi iwui pāngli khalei thāda tarākha plan sāi. Akhama hi iwui pāngli khalei thāda tarākha plan sāi. Business sākida khalei hi iwui pāngli khalei thāda tarākha plan sāi. Ithum kayākhana zingkum 2025 January li i ringsāra da hāngshapra khala mahāngshapthumada. China kachithei pava, nawui mirin hi kathā chi do, leichui kathāna. Leichui mist kathāna, foggy sālākli achiva kaji kathāna. Vapor kathāna. Kajina, kakhanao chi shoklaga shimānhai kathāna. It's fleeting, machimla Solomonna. It's fleeting. Khak kasui thāda aremma, arui ngalāngda shimānhao jina. Sapon amalao thāda ngalāngda shimānhao jina. Amalao thāda. Mirin hi hunkhamang machimla sai. Mirin chiyākha kashi chili, mirin chiyākha kashi, chiyākha limit kasā, chiyākha short kasā chili nana hiron plan sākasangwui kakhalat leirila da kahāng sāna va James na. Mamashungmana. Hiran kasālu. Hilila sāngmeida sālu. Chilila hakmeida sālu. Kha chili Varivara zangngasaklu kajina. Ha? Hiran kava masālu machimana. James hāngda khalei. Sālu, planning tarākha sālu, kha Varivara zangngasaklu. Kha Varivara hiran kasāli Varivara mazangmana jiakha aremmana. Aremma ngasāhaora nawui plan chi, kaji kahāng sānda vai shingra. Iwui sānao akha lei, successful sālāk kahai businessman akhana. Arui yan tangda pinglāk eina leife. Business apong kachungkhali success sālāka. Awui plans katongali Varivarā zangngasakngailāka. Khararchan sākha ringphālāk eina khararchan sāchinga. Chila sāra, chila sāra, chila sāngai, chila sāngai, chila sāhaora, aja zingkum hi khuihaora, zingkum chipa chili sāra, zingkum chipa chi khuira da. Ajakum Covid rālaga ajawui Iran rāzang eina business akha sāmi. Leiman zanglaga marunrarthu chi. Chotlāk kahai stage li lei. Atamna khuirāna, kha atam chi khipāwui pāngli lei do? Varivarāwui pāngli leihaoda, Varivarāna, ana chiyākha plan sākasā chi, Covid rāra chi a matheisāla. Khiwuivang, akhama chi ana plan masāpai, ana control masāpaila. Khanao thang chi ana control masāpaila. Iran rāshokra, rai rāshokra chi ana control masāpaila. Okathuina thāda ngathāda khalei Varivarāwui lungli, Varivarāwui plan, Varivarāna sāra da kasā chili, khipākhana masāmilu da khamkapai maninglasei. Awui pheisā account li zangda khalei pheisā china lokhuilaga khamhaipai maninglasei. Shokra chi shokkahaina. Pheisā kashānga, shim khamathāli kapama, pheisā tarākha khaleiala, shortness of breath leilaga, hospital li arishangli oxygen zanglaga, ventilator zanglaga thihai kachungkha leihai maningla, Covid atamli. Khipāna control sāshapta? Nawui pheisā, nawui plan, nana control sāshapla chi. Varena, iwuina, na ili zanglaga plan masāmana da question sākahai kaji saklāka. Nawui plan li Varivara mazangdo? Nawui lairik katamkashili Varivara zangkha mazangli? Nawui nao khanganaoli Varivara zangkha mazangkhala? Chiakha khalattamang plan sākazatabing, khalattamang plan sākapam mikhala? James na kahāng pava, why? Na akhama khi shokra da matheimana. Akhama khi shokra da na matheilaga khiwuivang na chiakha confident leihaokhala sei da kahāng sāna. Your plans are not your own. This time is not yours. Life is not your own. Nawui maningmana. Mirin hi nawui maningmana. Atam hila nawui maningmana. Nawui plan hila nawui maningmana. Nawui mirin hi khi do? What is your life then? Answer chi khi do? It is a mist. Hi vapor na kathāna. Leichui kathāna. Kashi kavang ngachuilaga shimānkahai leichui kathāna. Aja ithum zingkum thingna okthuirumki kaji thāda yang, maleishingaroklāk jidala. Leishilāk eina, ya, kathāli do da ngahānngaroklaga, concern ringngaroklaga, nawui makathuk chili na chipemmingaroklaga, okthuiki kaji shurukli, ithum mi selfish sālāk eina, i khalattamang okthui jida. Iwui ningkachāngmang plan sālaga okthui jida. Khongnainaolila mayangsangmana, thāda iwui ningkachāng sālaga okthui jida. Leishi khangarok ning, chinaongarā, mashitmano da kapamwui plan na masāmana. Thāda na ringphai kapai, i pheisā samphang kapai, ashi masamphangla khi kamathā. Selfish sālāk eina, self confident leilāk eina, okathuiya mirinna ithum ringser leida. Chi maningmana. Nawui mirinna leichuina, akhama katharan vāunikhala, katharan kayākha sāngda okthuinila na makatheina. Leishilāk eina okthuirumlu. Ashi mathihaiakha, so chaplu, ya, amei, achon, ava, avā da kachapwui kankhana khi leikhala sei, maleishila. Chiwui motive leishilāk eina okthuira, arui, khiwuivang, ya, atam hi limit sānai chang, urgent sānai yang, ina kaphā sāmi kaji leishingaroklaga kapam kaji, urgent sānai yang, da pamki kajina. Kashi kavangmang rākhangapui ko leichui thāda. Phanthuihaora, shimānhaora. Leishilāk eina pamkhuilu. Chinaongarā mashitri pamlu. Avāva. Khayāshi, avāvali khayāshi, shihailu, naongarābing. Avāvali khayāshida, leishida kapam kaji hi ithumli Varena chi hāngkhangaina, James na ithumli chi hāngngaina. Mirin hi shilāka. Mikumo mirin hiya kayākha short sākhala jiakha, kayākha limit sākhala jiakha, Leichui kathāna, leichui matheimalana. Angathor kazing zimik marārang khangathor thui chieina hi ngarinmit muiya thāda leisā, leichui chi. Arui zimik shokhaoda phan kor thākha thengkahai thāda shimānkahai thāna. Iwui mirin hi chikathāna se. Laga khiwuivang na chiyākha yangshingarokla pamra do. Khiwuivang ning mangateingarokla, mapheomingarokla pamkida. Pheomihaolu, pheomikhalailo kaji kahāng sā. 2024 kharā eina mapheomirangda khalei chi pheomihao, mapheomi kachangmara se. Pheomihaolu ya, Jishu Khristana nawui vang pheomikahai chi phaninglaga compare sāyangsi kaja, nana nawui khongnaili mapheomimana kaji hiva pheomikhalailo se. Mapheomi khangachang ona se. Nali yangkashili, nali chakshida khamatuiya pali pheomilu se. Chili kasā khi lei do, mapheomi kachangmana bai. Pheomihao. Chi haipamakha ning phanin kathar marāpaimana. Khiwuivang, nava kachamma, nawui ning chi haishonna, chi mapheomilākmana. Thuikahai khararchan chi phaningshonna, chi na khalatta mapheomirarlākmana. Pheomihao. Laga kum kathar ringphālāk eina zatpā. Ina hi hāngching, nawui past life. Nawui past life li nana ringngai, ringyonhai sākha, na pheomihao. Just forget it and move on. Mangāshong muikhavā kaji sālu. Nawui past life chili dwell sāpamshonakha chotnara. Zingkum hi chamshonra. New Year marālākmara nawui vang. Kha New Year rāhaoda ara kum kathar zatkhavāliva. Achakum machimlaihaolu, machimla thang Isaiah na hili kahāng. Now it springs up. Do you not perceive it? Makhuimarala? I'm doing a new thing for you. Ina nawui vang kathar ot akha sādalei kho. Na makhuingaikhala, si chi kahāng sānava. Chiwui vang nala James na kahāng chi, Vareshina jilaga planning murli Varivarali mazanglākla sā. Nawui shitkasang kachili leido da azingli tānghānda, chapter chi pātākha 4, azing chili pātāman china. Faith without work is dead. Shitkasang chi Vareshina jilaga Varivarali include masāma, Vareshina jilaga nawui plan li Varivarali mazangsakmana jiakha, nawui shitkasang chi aremana. Shitkasang kaji hiya, otsak mazangakha kathina. Shitkasang lei jilaga shitkasangwui athei mamatheiakha, sākakhaningna kajina. James na hāngda khalei pava china bai. Leichui kathā kho, hun khangachuilaga shimānhaoki kajiwui thangmet chili machihānpaimana ishi ngarā. Hun khangachuilaga shimānhaoki kaji thangmet nawui kashāng chili. Proverbs 28 wui 26 li pālu kaja atam tharanli, "The one who trusts in his own heart is a fool." Na khalatta wuklungli kachihānapa, shitkasangapa chiya mangkhama mina. Nawui plan mangli kachihānapa chiya mangkhama mina jimo. Nawui katheng thangkhamei mangli kachihānapa chiya mangkhama mina jimo. Thangkhama mi sālu se. Nawui plan kasāli Varivarali zangsālu. Mikumo akha hiya, mikumo limitation theiphalungra. We are not in control, but God is. Marakhali mirin hi down sānahai, chotnahai, frustrate sānahai leilāka. Laga khi shokda khaleila iwui mirin hi kajing malāka. Kha God's ways are not my ways. Machimla. Varewui shongfa chi iwui shongfa maningmana se. Ana kathei chi ithumva matheimana. Ithumna choice khani lei. Akha chiya, whether to plan your will or whether to include Him in your plan. Nawui planning kasāli Varivarali zangsakla plan sārakha, nawui ningkachāng mangna plan sārakhala kaji chi, china. Kakhaneli, making your resolution with God. Varivara zanglaga plan kasem. Nathumna, verse 15, Prohona mayāmida ithum ringakha hila chila sāra da hāngki kajina. Kalikhada i ringsākha, Varivarana ili lumashanmida, mayāmida i ringchingsākha, hila sāngai, chila sāngai da sāki kajina wo. What you ought to say is, "If the Lord wants us to, we will live and do this or that." Scholars kathema akhana kahāng, "To ignore God's will is the height of selfishness." Varewui will chili ignore kasāpa chiva na khalattawui kaphaning, na khalatta ningkachāngli chuilāk eina okathuiya mi akhana, jidai. Ajakum 2024 liva, nawui spec chieina okthuishonra machila, Varivarāwui spec, God's perspective hoda, Varivarāwui spec chi khuilaga, yanglaga okthui theikhavai sāsa. Ha? Nawui spec chimang eina okthuila, Varivarāwui spec chila pokhuilaga, Varivarāwui spec chila sanglaga, Varivarāna khi sāngasakngai, Varivarāwui mik eina kathāda theira, Varivarāna ili kathāda phaningli, Varivarāna iwui mirinli kathāda machukli khala yangda khangahānwui spec sanglaga zathaosi kaja, Varivarāwui ningkachāng, awui will chili ringhaora da ithumwui chang. Ning phaning tharlāk eina okthui thuihaora chang. Kha iwui spec chi sangshonra, Varivarāwui spec chi mayanglākmara jiakha chi chothaowa. Chi kasān atam rāhaowa. Resolution chi chamthuihaowa, penthuihaowa kaji khangasāna va. Chiakha kahaka mikumona kashap kathem eina semkahai Titanic, marikhong, khamathā jahaz, hakkhamahā okathuili history sāda aruila ngazekshonda khalei. Semkup thangon, Titanic chi semkup thangon, launch sā thangon, katharan do? April 10, 1912 li, Titanic chi launch sāphunglaga Southampton ko, England li khalei Southampton wui eina launch sālaga move sāphok haowa jida Titanic chi. Semkuplaga move sāphok thangon chi, Captain Edward John Smith na khi hāngla jiakha, nganālu, awui hi, Captain Edward John Smith na khi hāngla jiakha, "Even God himself could not sink this ship." Hiyākha hepmeida semkahai, hiyākha makangda semkahai hi, Varivarā eina tangdala mangaphum ngasakrarmara jida. Ha? Semkhuikahai launch sā thangon. "Even God could not sink this ship." Kathādo, after 5 days, Southampton wui eina zatphoklaga 1912, April 10 li Southampton wui eina zatphoklaga, April 15, iceberg li vāngataklaga ngaphumhaowa. Varivarāwui thangkhamei, mikumowui thangkhamei compare sāyangla, phālāwa ningla. Iwui confident khalei, iwui sākashap chieina ina ngasungda, kali vāra do? "For the foolishness of God is wiser than man's wisdom." Machimla? Varivarāwui mangkhamā china, mikumowui thangmeimeikap chi wisdom chilila thangmeimei jimo. Thākha mikumowui ningphaning kayākha limit sādo? Iwui thangmeimeikap kaja, mikumo ithumwui thangmeimeikap kaja wisdom china, Varivarāwui mangmeimeikap kaji chili mangaphanmana jiakha, mikumowui wisdom kali leikhala? Chiakha pangna, chiakha hekmeida semkahai Titanic. After 5 days, Varivarā eina tangdala mangaphum ngasakrarmara da kahānga Titanic chi after 5 days ngaphumhaodala. Mikumowui kakashung, hekhamahai, kathem thangkhamei, kayākha leida confident leihai sālala, mikumowui plan hili Varivarā mazangakha kupaira, chili sākhui kapai maleiluimana. Varivarā mazangla kasem plan saikora hiya, "I don't need God in my life," da kahāng kathāna. Varivarāwui mirinli darkar masāmana. "That is not my priority," da kahāng kathāna. Varivarāli zanglu. Include him in your plans. Nana ngarān ngayei sāda khalei katongali Varivarāli zanglu. Prohona mayāmida ithum ringsākha hila chila sākhuilākra kajiwui motive, ningphaning chi leilaga okthuisersa kaji hāngkahai. 2024 samkaphang hina, ithum saikorana ningphaning kathar kapangkhuida, Varivarāwui kaphaning, mirin hi shilāka, leichui kathāna, mikumowui kaphaning mang eina masāmara, Varivarāli iwui plan li zangsakshonra da plan sālaga zatvāsa. Prohona mayāmida ithum ringsākha chila sālāksa. Prohona mayāmida ithum ringsākha ot kahak akha sākhuisa. Prohona mayāmida ithum ringsākha leishilāk eina okthuirumsa. Prohona mayāmida ithum ringsākha shim khamathāla sākhuisa. Prohona mayāmida ithum ringsākha mashitri eina okthuisa. Prohona mayāmida ithum ringsākha ishi church hila mathālāk eina semkāsa. Prohona mayāmida ithum ringsākha, church hila haklāk eina sākhuilaga, Varewui pao khamathā hiwui eina apam kachivali vāshung ngasaksa. Prohona mayāmida ithum ringsākha, khi sāsi do, hāngkhavai tarākha leisai. Chithāda ringsa kajina. Chikathāwui motive leilaga ringsersi kaja, Varena ithumli ningyānglākra. Kala Varewui kaphaning, Varewui perspective chili ringrumlaga, nawui plan sā kachivali Vareli hosanglaga plan kasā atam tharan, zingkum hirankhawui plan sālala, kasāngkhawui plan sālala, Vare zanghaoda ning nganungkhung eina zatra. Kha hiran kasālaga Vare mazangsākha, zimiksho akha, khani, kathumwui thili, nawui kathem thangkhamei eina plan sāhai. After 5 days, Titanic kaho chi sink sāhaira, nawui mirin hi sink sāhai. Mamalaialu shingra. New Year, kumthar, khamahaiya ringkaphā ngasāserranu. Amen.